Женева мезадында Фрэнк қыраларының бриллианты сатылды. Үкімдарларының тәджіні яраштырған ұлу Мазарини мезадта 14 бүчіх миллион доллардан сатылды. 19 қара чекіміндекі мүджевхер башта 6 миллион турайды. Илк сефер гүлгүлі бриллиант 1887 сенесі мезадқа қойылғаныды. Франкистанда екенжі империяның дағылмасындан 17 ел сонра. Бриллиант итальян кардиналы Джулия Мазаринеге айт еді. Тарихчыларның сөзлеріне бинайен, ове фат әтмесінден әвел қиметлі ташны 14-жі Людовик кебере. Вақыт кечтікче әлмаз сонке Фрэнк қыралы 3-жі Наполеонға кече. Ташның яны сайбы белгесіз қалмаға істеді. Мезад девамында 2 рекорд әтілді. La soirée s'est formidablement terminée. Ақшам әлі кетті. Шіркетіміз екі күнлік мезатта 118 миллион долларына қазанды. Бірден екі рекордны бастырдық. Герданлықның 33 бүчіх миллион доллардан сатылмасы. Екінші рекордқа гүлгүлі бриллиантның 15 миллиондан сатылмасынен еттік.